Welcome to Stage Garden Rumba. This special edition is in conjunction with Vente Tú, Bon Plenazo, in conjunction with Hostos, Pregones, Nos Quedamos, and where are we? In the oasis of Puerto Rico in the South Bronx, La Casita de Chema. And this edition is in honor of one of the founders of this place and a holder of legacy in plena music, el maestro Don Benny Ayala. And speaking first today, we have Fernando Ponce La Espina, a powerhouse of Puerto Rican independence, founder of El Maestro Sports and Cultural Center in the Bronx, connecting to youth and community, an activist, a teacher, a leader. Ponce La Espina. Para mí, hablar de Benny son muchas cosas. Un compañero bien cercano. Yo conocí a Benny prácticamente alrededor de 1976, cuando yo fui excarcelado de la cárcel del Myra Correctional Facility. Y vine a envolverme en las luchas comunitarias, especialmente en la lucha para salvar el colegio Eugenio María de Hostos. Durante ese mismo tiempo se está dando una lucha bien importante para excarcelar a nuestros patriotas nacionalistas en aquel entonces. Por lo regular, él siempre estuvo presente en esas actividades, como persona, como artista, como amigo y compañero. Lamentablemente estuvimos juntos también alrededor del trágico 9-11. Él estaba con nosotros allí, porque nosotros perdimos algunos amistades, familiares de los boxeadores que estaban allí. Y ustedes saben que Benny también perdió a su hijo Sandy. Nosotros fundamos el Maestro en el 2003, que estuvo aquí en Elton Avenue. Y por ahí empezaron a llegar músicos como Tato Torres y Yerba Buena, Norca La Flaca, Alex y Alma Moyó, Joey Ortiz y Bombayó. Y Benny siempre estaba ahí. Y lo más lindo y grande es ver una persona tan inteligente, con una capacidad tremenda en la música, siempre resaltaba la humildad. Benny fue bien, bien, bien humilde. Después, cuando nos mudamos para Sunset Boulevard, que es el área que estamos ahora, pues es el tiempo más apegado o el tiempo más fuerte de Miguel Cotto. También bien loco con Cotto. Él era bien, bien, bien solidario con nuestro deporte. Nelson Ramírez, que también tuvo su grupo, Herencia Mede Tambo, tenía una admiración tremenda por Benny, un respeto tremendo, y Benny hacia él. Y lamentablemente en estos últimos 3 años, pues hemos perdido, en los últimos 2 años, mucha gente, pero para mí, en especial mi hermano, Pedro, Benny y Nelson, han sido muy importantes en esta lucha comunitaria aquí en Hebrón, en apoyar nuestros rincones criollos, como apoyamos muchos años atrás, la Casa Yaucana, como apoyamos a Betance, como apoyamos muchos lugares que ya no están y personas que ya no están con nosotros. Pero los quiero dejar con que nosotros tenemos a Benny ahí. Benny no se ha ido. El día que nosotros no hablemos de Benny, que no recordemos su música, que no le hagamos un homenaje, sea aquí en la casa, 10, 20, 100 personas, o 2 o 3, entonces ya no queremos a Benny. Pero sabiendo yo, como ustedes y nuestra comunidad quería y quiera a Benny, nosotros tenemos que decir que Benny está presente y estará presente siempre con nosotros. Muchas gracias. And performing first, a group led by Don Benny Ayala's grandson. He's a holder of this legacy, Nelson Matthew Gonzalez. We've seen him grow up through the years and he is an absolute master. Enjoy. Mi abuelo empezó tocando plena aquí en Nueva York, no en Puerto Rico. Es aquí en el mismo Bronx, en la casita y con los pleneros.
pare que esa bulla que vamos a hacer una brujería. Princeton and keeper of knowledge, and he's gonna share his stories about his connection with Don Benny Ayala. Yo conocí a Benny en el 2011, exactamente en septiembre, cuando vine por primera vez a la casita de Chema. Y desde entonces, como mencionó Caridad, yo me dedico a investigar y a escribir sobre plena y sobre salsa. Y yo a Benny le hice muchas preguntas informalmente y en entrevista, y siempre me la respondió con seriedad, con pocas palabras a veces, pero con mucha profundidad siempre. Y lo entrevisté varias veces aquí en la tarima, ahí grabamos, fui a su casa, lo escuchaba cantar una plena aquí, tan pronto se bajaba de la tarima, venía a preguntarle de dónde salió esa plena, por qué fue la inspiración, cuándo usted la escribió, dónde empezó a cantar. Y siempre con una paciencia ante mis preguntas, que era sorprendente. Ese desprendimiento y esa generosidad de Benny a mí me sorprendieron siempre. A la misma vez, la presión de llegar a un lugar como La Casita, que uno conocía por historia estando en Puerto Rico, y conocerlo a él y conocer a Chema, Aurelio, y darme cuenta en la medida en que yo empezaba a compartir con ellos, y hacerle preguntas de que en algún momento me iban a tirar al medio y Benny me iba a decir, si tú vienes aquí a aprender, tú tienes que cantar. Y un día me acuerdo que había nevado, estaban tocando plena dentro de la casita un par de gente, había estado cantando Benny un rato, Joseito Rivera, y de momento Benny me dijo, te toca a ti. Ahí me entraron los nervios en serio y tiré mi corito, que a propósito, que dice así, dice, yo no canto. Yo no canto, no soy panderetero, yo tampoco toco güiro, pero me siento plenero. Y
Hice eso y dos versos que tenía y paré y le dije, a esa es la que hay y no hay más nada. Nervioso. Así que, y para mí, y esto lo quiero decir con mucha seriedad y mucho compromiso, aprender la plena desde adentro, desde el pensamiento de esa persona, que era Benny Ayala, igual que con Chema y con Aurelio, que está aquí también. Fue un reto tan o más grande que mis estudios doctorales en la universidad. Y eso lo digo de corazón y con mucho, mucho convencimiento. Hay un conocimiento tan profundo en las letras de las canciones de Benny Ayala. Es un repertorio de plena que a mí siempre me impresionó mucho. Además, la aparente simpleza con la que él hablaba de su música cuando yo lo saltaba a preguntas. También escuchando a Mateo, cada una de las personas que estaban tocando aquí, ¿no? Benny como un mentor, Benny como un maestro, no solo como un cultor de la tradición y de nuestra cultura, sino como un maestro que su conocimiento lo tenía siempre disponible para quienes veníamos a hacerle preguntas. Yo he tenido la suerte de hablar con muchas personas que son practicantes de la plena, también de la bomba y en la salsa. Y debo decir sin lugar a dudas que Benny es una de las personas más comprometidas y a la misma vez que más abierta en cuestión de compartir el conocimiento que yo, de las personas con las que yo he compartido y he podido entrevistar. Cuando Benny murió hace un tiempo, yo no pude venir al toque que se le hizo porque yo tengo una hija que cumple 8 meses mañana y con la cuestión del COVID, pues estaba preocupado con ese asunto. Así que para mí es un honor y es una alegría estar aquí. Matthew, Julia, Nilsa, que no la veo, gracias, de verdad. Y bueno, que viva Don Benny Ayala, que viva su música, está por ahí. La música está ahí, desde el vacilón de los ratones hasta mi favorita, que yo no quiero que tú sufras plena, yo no quiero yo verte morir, yo no quiero que tú sufras plena, pues sin ti yo no puedo vivir. Muchas gracias. The second group is going to be performing works of Don Benny Ayala, celebrating his work, his art. Enjoy. Ese negro tiene
Don Benny wasn't only a teacher, a musician, he was also a poet. And I'm gonna share his own words. This is his poem. Homenaje a las dos reinas borinqueña, la danza y la plena, por Don Bienvenido Benny Ayala. La majestad es la danza de toda borinqueña bella, pero mi gente prefiere la plena por ser plebeya. La danza ha nacido en cuna como todita una reina. La plena, nacido en la calle, ha nacido callejera. Los ricos la danza tienen, mi gente pobre la plena, pero las dos se respetan, pues son puras borinqueñas. Señores, mala noticia, agoniza una de las reinas. Ya la juventud ni la reconoce, han empeorado sus temas. La otra, la mulatita, se está muriendo de pena, solo de pensar que como la danza también la olvidarán a ella la plena. Y yo me revolvía en mi cama y lloraba y gritaba de pena. Yo no quiero que tú sufras, plena, y yo no puedo yo verte sufrir, pues contigo es que yo me consuelo cada vez que me hacen sufrir. Yo no quiero que tú sufras, plena. As a matter of fact, it's written, yo no quiere que tú sufras, plene. Okay, so it's a play on word there that I was like, okay. Lo dije mal. Yo no quiere que tú sufras, plene. Pero no quiere que sufra la plena y nosotros no podemos olvidarnos de ella. Okay? Yes. And now we will hear from the people that knew him best, the family of Don Benny Ayala, and speaking will be his grandson, which we've heard music from. This is going to be personal and give you a deeper connection to the man we are celebrating. So right here, this is the core of the family. Ellos no querían hablar, so I had to talk, like always, okay? Y más que no me gusta hablar mucho, pero it is what it is, okay? Pero my grandfather was the glue of our family. And all we can always say is thank you, we love you, for pushing us to our limits, being the rock you are to my grandmother, to Titi, to my mother, to my brother, my cousin Malik, and myself. I always say, if it wasn't for him, I wouldn't be the man I am today. And because of him, I'm the musician I am. So, que viva, bienvenido a Ayala. And all I can say is thank you for everyone that's come from close, that's come from far. This is the love my grandfather always liked to see, is our community come together and always here pushing la cultura puertorriqueña. Okay? Again, thank you, Pregones. Thank you, Bosos. Thank you, La Casita. Thank you to Chema, to Daisy, the whole family. Because without you guys, we are nobody. Yo voy pa Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar la plena de la bandalla. Me voy pa Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar la plena de la bandalla. Ay, cuando llegue a Ponce, iré a Cantera a parar. Bélgica y Machuelo y San Antón pa' gozar, que ese es mi barrio. Yo voy pa' Ponce, así es que lo cantaba Benny. Gracias. Yo quiero bailar la plena de la bandalla. Ay, y allá en Mercedes.
cuenta cuando me apé del avión. Grito rebanduro para levantar la jambo pa' que toque plena. Yo voy pa' Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar la plena de la bandalla. Iré hasta Marindo a beber ron con melao. Después pa' Triconche pa' que me hagan un chequeo de la garganta. Yo voy pa' Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar la plena de la bandalla. Ya ha llegado Ponce, iré a la playa a tocar. Con mucho cuidado porque te pueden picar esa avispa. Yo voy pa' Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar las plenas de la bandalla. Ay, Plaza Las Delicias, ahí es que yo llegaré. Puente Los Leones también yo visitaré. Y el Parque Bomba. Yo voy pa' Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar las plenas de la bandalla. Iré hasta la luna, caminaré por el sol. Después pa' Los Pampanos para formar un rompón de bomba y plena. Yo voy pa' Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar la plena de la bandalla. Cuando llegue a Ponce, iré a Cantera a parar. Bélgica y Machuelo y San Antón pa' tocar mi rica plena. Yo voy pa' Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar la plena de la bandalla. Y allá en Mercedita, cuando me apede el avión, gritaré bien duro para levantar a Yambo pa' que toque plena. Yo voy pa' Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar las plenas de la bandalla. Y allá en Mercedita, cuando me apede el avión, gritaré bien duro para levantar a Yambo pa' que toque plena. Yo voy pa' Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar las plenas de la bandalla. Yo voy pa' Ponce, yo quiero gozar. Yo quiero bailar la plena de la bandalla. Hola de la mar, hola de la mar, tráigame la paz, tráigame la paz que mi plena. My name is Desiree Soto and we are at Rincón Criollo, better known as La Casita de Chema. We here having a bon plenazo for the, you know, Don Benny Ayala. He was here before I was born. He started this with my father back in 1975, so I was born in 80, so he was here before I was born. I knew him my entire life. He was the one who taught me how to play the pandereta. Now we call it pandero, but he was the one who taught me how to play. A lot of people thought it was my father, but no, it wasn't. This place was the same as it was for my father. It was, you know, his second home. It was a home away from home. You know, they had PR here. They couldn't go, you know, back and forth whenever they liked, but this was home for the both of them. Of course, he was a mentor. He was a maestro to many. He was a great influence, but he was a great human being. He had a great heart. Esta es la casita de Chema. Esto trae muchos recuerdos para muchos aquí en el South Run. Él venía aquí casi todos los días. Él era, olvídese, el weekend eso lo pasaba aquí. Y en la semana se venía a jugar cartas con los muchachos adentro, en invierno, en verano, todo, en todas partes. Fue un hombre muy bueno, luchó por su cultura, le gustaba mucho su... Y un buen abuelo, padre y esposo, mejor lo pudo haber sido. Hoy un homenaje de mi abuelo que falleció en noviembre. Que la gente sabe que su legacía sigue, you know, su tributo, sus canciones sigue conmigo ahora mismo, que yo sigo como músico con mi vida y ahora que ahora mi trabajo es para seguir las canciones de él y tocándolo, si es en plenazos o en grabaciones, cualquier cosa, siempre está conmigo y siempre las canciones van a seguir. Benny, te agradezco todo lo que me enseñaste. No fue literalmente que tú decías, mira Carlos, echa para acá, esto se hace así. Simplemente la oportunidad de estar al lado tuyo, cantando. Eso es que ahora yo digo, wow, qué valor. En ese entonces yo decía, este hombre es chévere, un buen caballero. Pero aquí presente, viendo a todas estas personas y entendiendo la contribución que hiciste, lo mucho que te quieren, ahora yo digo, wow, eso era un privilegio. So voy de... Hombre chévere, caballero,
ahora reconociendo que era un privilegio poder haber compartido esos momentos con el gran Benny. Se lo agradezco un montón. Bueno, Benny, te quiero por siempre. Gracias por todo lo que hiciste por mí, por las oportunidades que me diste, por ser mi inspiración. Benny, te quiero mucho. Te agradezco todo lo que me enseñaste de la cultura, de la niñez, de cómo se baila, cómo se canta, cómo se toca, cómo se vive la plena. Y la bomba también, porque muchas gracias, Benny, te quiero mucho, te agradezco todo lo que me enseñaste y las inspiraciones que me diste para cantar. A don Benny le doy las gracias, don Benny, te doy las gracias. No solamente me dabas la mano cada vez que yo te necesitaba, pero en la ocasión que yo te pedí a ti que fueras un evento y solamente me permitieras que yo dijera que tú estabas en el público para que las personas que estaban en ese evento supieran que allí en ese evento había una persona que era tan, tan importante para el género. Tú no solamente me diste permiso para hacer eso, tú te subiste a la tarima y hasta hiciste un mini set para que las personas no tuvieran duda de la calidad de tus composiciones, de la calidad de persona que tú eres y de la calidad de intérprete musical. Así que la bateaste, de verdad que te doy las gracias. Sé que estás aquí y donde quiera que tú estés, voy a estar contigo y donde quiera que yo esté, voy a hablar bellezas de ti, porque de verdad que eres una persona que te mereces que el mundo te recuerde. Oh, what I would like to say to Benny and to the family is that we will not forget Mr. Benny Ayala. Benny Ayala ripples down and down and down and down through generations. Whatever kids we have, those kids are going to learn about Benny Ayala. And Benny Ayala, I can tell you, Benny Ayala will be in history books. Benny Ayala, Benny Ayala, te traigo esta plena borincana. Benny Ayala, Benny Ayala, te traigo esta plena borincana. Benny Ayala, Benny Ayala, te traigo esta plena borincana. Benny Ayala, hey. Benny Ayala, te traigo esta plena borincana. Ay, Benny Ayala, Benny Ayala, te traigo esta plena borincana. Benny Ayala, Benny Ayala, te traigo esta plena borincana. Hey, yo te la canto de mi corazón. Oye, Benny Ayala, llena el cielo.